Je te déconseille vraiment d'aller dormir sur cette île. Totalement inhabitée, je te présente l'île de Tarsa. Aucun homme n'habite ici, simplement des rats pas hyper en forme. Alors pourquoi on y est quand même allé pour filmer? Tu vas le savoir très vite. En attendant, bienvenue dans l'épisode 6 de mon vlog d'un tournage au Yémen. Alors qu'est-ce qu'on trouve au pied de cette montagne? D'énormes tasas, des raies manta et évidemment la Karang GT, le poisson qu'on est venu chercher. Ouais, c'est l'effet que ça fait quand on en fait une. La vie autour de cette île est vraiment incroyable. Et je peux vous dire qu'à côté de cette montagne, on paraît vraiment tout petit. Et avec son eau cristalline et ultra poissonneuse, c'est un des plus beaux endroits au monde pour un pêcheur. Et pour un caméraman comme moi. Situé à pratiquement 1 heure de bateau du camp de base, ça valait vraiment le déplacement. Et on termine cet épisode avec une petite devinette. À quel poisson appartiennent ces nageoires? Vous le saurez dans l'épisode 7. Alors pense à t'abonner.